Жи каналдив агат. Ам кхьихь. Валейкум салам, хтулар. Лекьер. Дисциплина, режим, дедин-бадин чӀалаз килигайла, иншаллагь, будущее будет. Чна зегьмет катада, иншаллагь, Аллагьди чаз берекат гуда. Чунни куьн хьиз гъвечӀи чӀавалай заниматься жезвайди я. Жабраил даже и хуьре квез чизва ман, зунни ближе. Идалай даже килиг зал. Муаллимди куьтягь хьана тренировка. Амукь хьи, канал хьи, хъваз. Гъавурда такьур момент цӀуз муаллим ава. Дополнительно квез 15 минут, 20 минут, гьар после тренировки кӀвалах. Если чаз хьана, чаз результат ава. Кале кӀвачи. Чна куьмек. Акъуз метел. Хъуна, хъуна и сразу. И всё. Или сбивал, лежачки такие есть. Накат. Жабраил Гаджиев, чемпион мира, Шамиль Мамедов.